yn fyrach. Ond o'n i yn gweld yn dda ac yn werthfawr i ni bore yma i gael y cofnod yma. Yr hyn sydd gan Luc yw ddweud wrthyn ni am atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Felly Luc pennod 24 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf, ac mae'r bennod yn dechrau yn sôn am y gwragedd oedd di gweld be ddigwyddodd i gorff Iesu yn cael ei roi yn y bedd. Y gwragedd oedd eisiau mynd yno nawr i ofalu am y corff marw yma. Felly Luc 24. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, ar doriad gwawr, deithant at y bedd, gan ddwyn y peraroglau yr oeddent wedi ei paratoi. Cawsant y maen wedi ei dreiglo i ffwrdd oddi wrth y bedd. Ond pan eithant i mewn, ni chawsant gorff yr arglwydd Iesu. Yna, a hwythai mewn penbleth ynglyn â hyn, dyma ddau ddyn yn ymddangos iddynt mewn gwisgoedd llachar. Daeth ofn arnynt, a phlygasant ei hwynebau tu ar ddaear.